Ozordi, le 26 Oktob, i fer egzakteman 2 an depi ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti sermante konman nouvo Prezidan pei. Ki mannyer sa 2 an in ete? Nou'n swiv en semenn dan son lavi travay e sa semenn ki nou ti swazir i ti ant Lendi le 10 Oktob ziska Vandredi le 14 Oktob. E nou'n osi koz avek Prezidan lo son bann lakonplisman e defi pandan sa 2 an. Lazournen Prezidan dan lasemenn i konmans ase byen bomaten ler i kit kot son rezidans ver 6h45 avek son konvwa an rout pour State House. Konman i ariv State House, son travay i konmanse akoz deza Komisyoner Lapolis Ted Barbé e Sef Lafors Defans Brigadye Michael Rosette pe esper li pour rankont ki zot fer tou le semenn, kot zot donn Prezidan en kontrandi lo bann size an sa ki konsern sekirite dan pei. Prezidan i bavard en pe avek le de zofisye antretan ki zot esper Vis Prezidan Ahmed Afif arive pour zot kapab konmans zot diskisyon. 7h bomaten, zot antre dan lasal pour konmans zot rankont. Apre ki zot in enstale pour konmans rankont, Livette Stravens e Luciana Moussa i servi zot zot breakfast. Ki mannyer travay avek Prezidan pour sa dernyen 2 an in ete pour sa de dimoun? Mwan menm, mwan ki okip son biro, netway son biro, mon donn li son breakfast, dezennen. Prezidan i en dimoun mon fek konnen. Lontan mon konnen, bann Anglikan parey mwan menm. Mon konn kanmarad, mon kapab dir mon ti ankor zanfan, mon ti konn li konman pret Anglikan. Parey ou konnen Anglikan i pa bann kantite dimoun. Ti kominote ki nou tou konn kanmarad. Si nou konn fanmir kanmarad nou tou. Prezidan nou konn kanmarad koumsa. E pandan sa 2 an, mon pa'n war li difisil pour travay ek li. En bon dimoun, nenport ki keksoz ou annan, ou apros li, pare pour ekoute. Si i annan ti ed, i pare pour ede, i donn konsey. Pandan sa 2 an mon'n la ek li, mon pa'n zanmen war li nerve. Mon war li ok mwan. I koz byen ek nou tou. Ler i fer fas, i annan zour ki fer fas, ler i serye, i serye. Ordinerman, sa rankont avek lekip sekirite pei i fer dan Lendi, me sa semenn ki nou'n swazir lasemenn travay Prezidan, in fer sa rankont Mardi akoz Lendi bomaten i ti annan en langazman personnel avan ki i ti vin travay. Par kont, Lendi, Prezidan Ramkalawan in annan en langazman ki'n fer State House. Sa ti seremoni kot Ziz Winston Anderson, Ziz William Young e Ziz Carl Singh ti pret serman. Sa trwa Ziz Lakourdapel in ganny apwente dapre rekomandasyon Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel e pe vin reekout ka Eastern European Engineering Limited, EEEL, kont Vijay Construction Limited. Sa trwa Ziz ti ganny apwente le 5 Out sa lannen e dapre Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel, zot in ganny apwente akoz zot napa en konesans lo sa ka konpare avek bann Ziz ki baze Sesel. Zis apre son rankont avek Komisyoner Lapolis e Brigadye Mardi bomaten, Prezidan in annan zis letan pour li al dan son lofis. Mersi, bonzour mon ser, konman sa va? Ok, ale, mersi, bye bye. E diskit son prosen langazman avek son sekreter an sef pour lapres, Nadine Jacques. Prosen langazman lo lazanda Prezidan sa Mardi ti de akreditasyon e de vizit adye. Prezidan i degaze, desann pour li rankontre premye diplomat ki ti'n fini arive. Sa ti nouvo anbasader Lanorvez, Konar Andreas Holm, kot in prezant son bann dokiman akreditasyon. Apre, ansanm avek Prezidan, in diskit lo bann size global, me an partikilye korperasyon posib dan domenn losean. Zis apre Anbasader Holmes, se nouvo O Komiser Pakistan pour Sesel, Muhammad Ashar Jan, ki ti prezant son bann dokiman akreditasyon li osi. E apre sa, dan son pti antretyen avek Prezidan, zot in koz lo fer avanse bann protokol datant ki le de pei in sinyen dan plizyer domenn. Sa, tel ki zafer etranzer, lalit kont drog ilegal, lasante e taks. Apre sa de akreditasyon pour sa Mardi bomaten lo son progranm, ti osi annan de vizit adye par de diplomat ki'n reprezant son lorganizasyon isi Sesel. Premye pour annan son vizit adye ti kordinater sortan Nasyon Ini pour Sesel, Christine Omotouni, ki'n dir ki'n aprann plizyer leson dan son manda isi. E dernyen diplomat ki Prezidan ti zwenn pour sa Mardi ti Nons Apostolik, Monsenyer Paolo Gaucelli. Parmi bann pwen ki'n diskite avek Prezidan, i ki Legliz Katolik i kapab travay pli pros avek Sesel dan diferan domenn, tel ki ledikasyon. Zis pour note ki pour sa Mardi le 11 Oktob, pandan ki Prezidan ti pe esper larive Madanm Omotouni, ti annan en group zanfan daycare Miss Janice ki ti pe vizit State House e Prezidan ti profite pour rankontre zot, koz en pti pe avek zot. Beautiful eyes. Yes. Daddy, I'm working today. Your daddy too is working today? Yes. Your mommy is working as well? Fer en pti pe gate. E apre, tir en pti portre souvenir. Rankont Konsey Minis i fer dan Merkredi e i prezide par Prezidan Ramkalawan. Prezidan i rankontre son bann minis zis avan sa e apre zot desann dan Cabinet Room pour ekoute, konsidere e aprouv bann propozisyon e lezot ki reprezantan bann minister, departman e lazans i vin prezant avek zot. Rankont Konsey Minis dan Merkredi, souvandfwa, i pran lazournen antye. Pandan Cabinet, alor, nou annan sa ki nou apel nou order of proceedings, savedir sak papye ki ler i vini, i annan papye ki bann minis i kapab koz lo la zot menm, zot pa bezwen teknisyen pour vini. Apre, annan lezot papye, parey si en gran polisi, en lalwa ki le ganny amande, oubyen nouvo lalwa. Alor, bann teknisyen, savedir PS, direkter zeneral, e lezot teknisyen ki'n partisip dan devlopman sa papye, zot vini pour zot kapab fer prezantasyon avek Cabinet. So, zot debout, zot fer zot prezantasyon, Cabinet i ekoute, demann kestyon, fer sizesyon, ziska letan finalman en desizyon i ganny pran. I annan defwa ki en desizyon i kapab ganny pran inanim e napa sanzman lo sa papye, so parey sa papye i ete. I annan defwa ki i annan porsyon dan sa propozisyon ki ganny aksepte, i annan porsyon ki ganny rezete, e i annan bann lezot rekomandasyon ki li Cabinet i dir avek sa minister, ale, fer li koumsa, fer li koumsa. So, mwan mon rol se pour record tou sa bann deliberasyon ki pase dan Cabinet. Mon rol osi se pour siport Prezidan dan son desizyon ki i fer. Savedir si i annan en input ki mon kapab donnen, so mon donnen mwan osi. E apre la, letan sa in fini, mon drafte Cabinet Minutes. E Cabinet Minutes apre, letan Cabinet Minutes i ganny aprouve dan son prosen Cabinet, la nou fer nou extract, savedir nou extract desizyon ki'n ganny pran lo sa size e nou anvoy kot bann PS atraver zot minis pour zot fer aksyon. Konman Prezidan pei, Prezidan Ramkalawan i osi Komandan an Sef Lafors Defans Sesel. Sa semenn ki nou ti pe filmen, son Zedi le 13, ti annan en seremoni promosyon pour serten zofisye militer ki ti fer State House. Parmi bann ki ti ganny promosyon sa zour, ti Kolonnel Jean Atala, ki'n vin nouvo Sef Deta Mazor Lafors Defans Sesel. Zedi bomaten, avan ki ti al seremoni promosyon bann zofisye militer, nou ti ganny sans zwenn li dan son biro kote ti pe siny serten lalwa. En amendment, mon assent isi dan mon biro, tandis ki si en nouvo lalwa, sa i pou enportan pour mwan fer li devan medya, ki donn mwan en posibilite osi pour mwan eksplik medya dan ki direksyon nou anvi ale e ki mannyer sa i pou ed nou dan nou lavansman konman en pei. Dyalog avek son asistan personnel Tracy Larue, son sekreter an sef pour lapres Nadine Jacques e son sef zafer protokol prezidansyel Jonathan Bellui. I koz avek zot lo son progranm travay e osi keksoz ki pe pase dan pei ki pe preokip li. Jonathan i koz avek li lo serten progranm pour semenn prosenn e Tracy i donn li bann file pour li pas lo la. Parmi i bann let ki dimoun i ekri li. Toulezour nou ganny en nouvo. E la mon pou pas dan tou sa let, sa korespondans ki mon'n resevwar from piblik. E la mon ava fer mon komanter. Ki pli gran konsern ki komen, konmsi ki dimoun i ekri ou lo la? Ou ganny diferan konsern, me selman mon bezwen dir ki la pour le moman, i annan bokou dimoun ki pe deal avek lakaz ek later. Kekfwa zot napa en lakaz, e kekfwa osi zot pa ankor ni menm anrezistre pour zot fer en kontribisyon. Me selman zot kondisyon lakaz kot zot pe reste i vreman ankonbran, i annan bokou zot. E alor zot anvi mon fer en keksoz. Me mwan dan bann sitiasyon koumsa, mon refer li avek minis konsernen. E la mon ava, par egzanp, si en dimoun pa'n fer okenn laplikasyon nanryen, lo son routing slip li menm li, mon pou met en komanter. Par egzanp, mon ava dir avek minis, be, petet sa ava bon pour enn ou zofisye rantre an kontak ek sa dimoun, eksplik li bann prosedir ki i bezwen fer, an ka ki i pa konn bann prosedir. Son lannmen Vandredi bomaten, ti annan en lot seremoni promosyon ki Prezidan Ramkalawan ti asiste. Sa ti pour promosyon en nouvo Chief Fire Officer e son depite. Sa seremoni ti osi fer listwar dan servis tenny dife Sesel, kot pour premye fwa en fanm i ganny apwente dan sa pos. Sa i Tali Domingue. Son apremidi, Prezidan ti al asiste louvertir nouvo vilaz Zanblon, Cascade, kot ansyen kan gard laba. La, 24 fanmir in resevwar lakle zot nouvo lakaz. Semenn avan ki nou ti pe swiv travay Prezidan Ramkalawan, nou ti fer en interview avek li lo sa 2 an ki'n fer konman Prezidan pei. Msye Prezidan, le 26 Oktob i fer 2 an depi ler ou'n sermante konman Prezidan Sesel. Ki ou pli gran lakonplisman ou pou dir pandan sa 2 an? Wi, i deza 24 mwan. E 24 mwan ki'n pas tre vit. Mon pou napa en pwen spesifik pour mwan dir sa i mon pli gran lakonplisman. Parski depi sa 24 mwan, in annan en kantite areas pour nou regarde. Ki lo kote lasante, ki lo kote lanplwa, ki lo kote lekonomi, ki lo kote lendistri tourizm, ki lo kote laliberte li menm, e ki mannyer pour nou donn lepanouisman nou pep. Alors, in annan en kantite keksoz ki nou'n akonpli, e sa in fer ki Sesel in avans pli devan. Anmenmtan osi, lo sa kote enternasyonal, parski nou pa'n zis Prezidan Sesel ki reste Sesel, me mon'n osi lo lasenn enternasyonal, kot ozordi ki dan Linyon Afriken, ki i vizavi bann lezot pei, ki i lo size sanzman klimatik ek bann lezot konsern, ki lo kote bann pti leta zil, Sesel i ganny byen reprezante, e mwan mon fer lavwa Sesel ganny tande. So, i pou napa en sel lakonplisman. Me selman, letan mon dir sa, byensir, nou pwen depar i enportan. Nou bezwen mazinen kot nou ti ete Oktob 2020. Konmsi mon pe dir Oktob 2020 ziska Desanm, bann challenges, bann defi ki nou'n fer fas avek, me Bondye in beni nou pei, nou'n planifye li byen, e 2 an pli tar, Seselwa in menm bliye ki pou dir ti annan COVID. Nou pep in ganny vaksinen, nou'n nobou pe manage COVID, menm si la bann sif pe monte, me selman nou lavi in retourn normal. Ozordi mon pe koz avek ou san en mask. Nou pase, bann rasanbleman pe ganny fer, dimoun pe travay, e dimoun pe viv byen. E la, nou bann progranm, bann diferan progranm, tel ki lakaz, pour semenn labita, Minis in donn bon leksplikasyon, e dimoun in war ki pou dir, nou ape met sa lenerzi pour nou aprezan ratrap sa ki nou'n perdi, akoz ti napa nanryen dan lekonomi, me la ki nou'n fer byen bann sakrifis, nou tou ansanm nou pe debrouye, la aprezan nou kapab rantre pour nou adres tou sa bann diferan size, tel ki logmantasyon lapey. Mon pa anvi devwal tou sa ki Minis pou dir dan son diskour pour bidze, me selman mon kapab dir avek ou ki nou lavi pe retourn normal, e pour mwan, avek tou sa bann diferan pwen ki mon sir nou ava touse, mon kapab dir mon kontan ki lavi lepep Seselwa in retourn normal atraver bon planifikasyon nou ladministrasyon. Eski ou konfidan ki tou bann zofisye ki ou'n met dan bann pozisyon, dan bann minister, ki zot kalifye pour fer sa travay e ki zot pe fer sa travay byen, akoz i annan serten konplent lo serten bann zofisye ki, parey ou dir, enn ler ki zot pe trenn lipye, ki zot pa pe delivre? Bon, mon ava idantifye bann diferan layers, parey nou dir an Angle. Lo kote Cabinet, mon Konsey de Minis, mon annan 100% konfyans ki pou dir mon bann minis pe delivre. E a tou moman, parey ou'n obzerve, a tou moman, mon annan bann parol remersiman, parski zot bann vre kolaborater. Me lo dezyenm layer, lo kote bann PS, mon bezwen dir ki mazorite bann PS pe delivre. Me selman, i annan ki pa pe delivre lo sa oter ki mon ti ava ekspekte. Pli ba ankor, lo nivo bann teknisyen, bann direkter zeneral e tou, mon war ki, ankor enn fwa, i annan en kantite ki pe donn tou. E la mon tir sapo avek zot. Me dan tou bann diferan minister, i annan bann dimoun ki pa pe donn lepep Seselwa. E la mon anvi fer sa kler. Pa donn mwan konman Prezidan en bon servis. Se lepep Seselwa ki nou bezwen servi. E se pour sa rezon ki enn de fwa ou'n tann mwan dir, serten dimoun lipye i lo fren, lanmen i lo fren a men, lezot pe trenn lipye. Se sa bann dimoun la ki mon krwar nou pou bezwen bouze. Me selman, Marietta, mon ava dir ou en lot keksoz. Mwan mon satisfe ki pou dir sa tenm anba ki mon ti ranport eleksyon, Sesel pour tou son zanfan. Mon satisfe ki pandan sa 24 mwan, mon'n met sa tenm an aplikasyon. Napa personn ki'n ganny pouse dan son travay pour rezon politik. Si i annan serten dimoun ki'n ganny fer arete, se parski li in anmenn politik dan son travay e sa ti pe afekte son travay. Dan serten sa bann ka, in annan serten dimoun ki nou'n dir avek li, mersi bokou, pa biro en parti politik, ou laport, e alors, al rod en nouvo konmansman. Me apard sa, e sa i vin en kritik lo mwan. Mon konnen ki pou dir i annan bokou mon bann siporter ki dir avek mwan, a, tel dimoun i ti siport US, la nou, nou'n ganny eleksyon, e zot ankor la pe travay dan gouvernman. E mwan mon dir ek dimoun, pour mwan, i pa ou kouler politik ki enportan, i pa ou larelizyon, i pa ou kouler lapo. Pour mwan, se ou abilite, ou kalifikasyon e ou performans. Me, mon bezwen dir, apre 2 an, i annan bann dimoun ki'n konmans santi zot tro konfortab. E aprezan, zot konmans vin arogan. E mon'n fini dir avek bann minis, nou pa pou kapab toler sa larogans, toler sa trenn lipye, e alor, la, apre 24 mwan, e petet atraver sa ki mon pe dir avek ou, mon anvi ki tou dimoun i konnen ki pou dir i pa pou ganny tolere ki ou trenn ou lipye e ou pa pe donn lepep Seselwa sa servis. E dan bann sitiasyon, wi, pou annan dimoun ki pou ganny fer arete travay, si zot pa sanz zot fason fer, parski mwan mon anvi ki lepep Seselwa i sorti dan en leta fristrasyon. E mon war en kantite sa bann lenstans kot en dimoun i kapab reponn en telefonn, i kapab donn ou en interview, me selman i anvoy demen tanto en bann leskiz ki pa vo lapenn, e i menm annan bann sitiasyon kot mwan mon bezwen enterfer. I annan serten dimoun ki pe dir ki i annan dimoun ki ou'n apwente, pa dan pos minis or sa, petet dan pos direkter zeneral, ki vreman, petet zot in ganny apwente lo en baz politik, akoz zot siport ou parti, petet konman en faver politik, me selman ki pa konnen ki pe pase dan sa ki sipoze pe fer. Non, non, napa nanryen politik. Sa i en keksoz ki mwan mon pou anvi, petet demen letan mon ava sorti dan sa biro, mon ti ava kontan ki sa i ganny konsidere konman mon legacy. Ki pou dir, la i la, nou ti annan en prezidan ki pa'n regard afilyasyon politik, me ki'n plito regard kalifikasyon dimoun e i baze lo meritokrasi. Prezidan, nou dan medya, nou santi ki parler nou lanmen i anmare, akoz i annan lensidan ki arive, petet ki dimoun i fann bann keksoz, akoz ou konn human beings avek Facebook, zot pa konnen ki mannyer pou servi, zot dir nenport kwa lo Facebook, e letan ou apros en minister, petet pou ou ganny versyon ofisyel, pou ou kapab fer ou reportaz balanse, zot pa forthcoming, zot pa, konmsi zot pa vini prezan, enn ler nou dir, ben nou a pas sa reportaz, petet apre nou ava ganny zot reaksyon. Apre ki la zot vini avek zot reaksyon, eskiz mon metafor ki mon pou servi, letan malpropte in fannen dan Lari Wayal, prezan la zot anvi vin anmas malpropte, kan ki zot ti kapab vin devan depi pli boner, anpese ki sa sitiasyon i arive, donn versyon ofisyel. Mon dakor antyerman avek ou, Marietta. In annan bann lenstans kot nou ti kapab donn lenformasyon apropriye. E se pour sa rezon ki mon'n osi idantifye sa konman bann landrwa kot ou trenn lipye. E mwan, sak fwa mon tann lo en nouvel, sa raporter i dir, mon'n sey rantre an kontak avek sa departman, me nou pa'n ganny larepons. Pour mwan, Marietta, sa i pa akseptab. E mwan, parey ou konnen, mon vizavi medya, medya i vini, i demann mwan nenport kestyon. La nou pe fer sa interview, mon pa ni konnen ki kestyon pou demann mwan. Me selman, lanfaz ki mon met lo la, mon pou vin koz laverite, mon pou eksplik ou sa ki mon konnen, e mon pou donn ou mon lopinyon. I posib ki, letan mon pou eksplik ou sa, ou pa pou dakor antyerman petet avek desizyon ki gouvernman in pran. Me selman, mon bezwen eksplik ou ki pozisyon gouvernman. I sel fason pour nou avans devan. Mon anvi travay for lo la. E, ofet, mon'n osi war ki mannyer, parfwa, letan bann minis i les zot bann teknisyen donn serten leksplikasyon, petet bann teknisyen pa konn tou bann detay. E alor, si i annan serten lenformasyon ki zot pa donnen, oubyen i annan serten lenformasyon ki petet zot pa konnen, e aprezan i annan konfizyon. Mon'n demann tou bann minis pour pran sa pwen o serye. E kot i annan bann sitiasyon, annou apel li grav, bann lensidan grav, olye zis les nenport dimoun vin donn en leksplikasyon, zot konman minis, vin devan e koz avek medya. So, mon espere ki pou dir, letan nou pe konmans sa 25enm mwan, nou ava kapab rezoud sa e nou ava kapab fer progre, akoz medya i bezwen reste sa lazans ki donn lenformasyon, ledikasyon, e par la otour ki ede pour koup tou sa bann rimer. Be mwan mon krwar ki pou dir nou devret touy okenn rimer le moman ki i arive. Le moman ki i konmanse, annou donn versyon ofisyel, e la mon espere ki pou dir i ava annan en pli bon kolaborasyon ant medya avek gouvernman lo en kote, me osi avek popilasyon an zeneral. I annan zournalis ki santi, sirtou par egzanp, letan zot vin fer konferans lapres, ki letan zot demann en kestyon, petet ou lo defensive enn ler ki, dan en ou konferans lapres ki ou ti dir ki ou pare pour reponn tou kestyon zournalis a tou moman. Dernyen konferans lapres, petet ou'n mal konpran kestyon ki ti'n demann ou, ou ti dir li son kestyon negatif, apre letan in eksplik ou, ou'n konpran. Me dan en lot konferans lapres, letan ou ti vini, mon pa mazinen kot sorti, ki demann ou kote ou'n pran ou vaksen, ki ou'n dir li, la ou pe al en pe tro lwen, konmsi ti en pti pe, i paret konmsi ou a krwar ou'n fer li kanmenm. Ou konnen, fodre pa dimoun i pran li koumsa. Mon krwar ki apre 24 mwan, pa zis 24 mwan, zot konn mwan depi letan mon dan Lasanble. Mwan dimoun ki koz fran. E parol i pa vin avek difikilte pour mwan. E alors, petet sa i osi enn mon problenm parfwa. Parski mon pare pour mwan eksprim mwan dan nenport ki sitiasyon. E souvandfwa mon dir keksoz ki mannyer i ete. Sa bann zournalis osi, fodre ki nou konnen dan ki direksyon ki nou pe ale. Parski ou'n etidye zournalizm e ou konnen ki pou dir parfwa i annan en laliny envizib ki nou pa traverse. E alor, mon krwar ki bann zournalis, zot bezwen, zot osi tou, annan sa, parski i en dyalog sa. E si ou pe demann mwan en keksoz ki vin, en kestyon ki vin vreman personnel. E anmenmtan osi, si mon'n donn ou deza lenformasyon. Si mwan mon'n vini, mon'n dir avek ou ki mon'n fer, e ou konnen kote mon'n sorti, parski mon'n envit ou. Be alor, nou bezwen osi annan sa balans. Me apre, zournalis, parey ou konn tre byen, fodre ou pe demann kestyon spesifik, parski nou tou nou konnen, nou regard Hard Talk. Nou konnen ki pou dir sa msye i kapab demann son kestyon en lot fason. Me parfwa, zournalis i anvi demann ou en kestyon dan en fason ki pou met presyon lo ou. Tousala bann teknik zournalism. E mwan osi tou. Letan nou pe zwe sa zwe. Parski i en zwe la. Ou a pe met presyon dan en serten fason. Be mwan osi tou mon bezwen reazir. E alor, letan mon pou dir avek ou, ou kestyon i negativ, se parski se sa lafason ki ou'n demann ou kestyon, e mwan mon idantifye li, e be sa zournalis pa apre i ti eksplik son kestyon. Letan i ti eksplike, pa ti en kestyon negativ. E li ti'n ganny mal son kestyon li menm li, i pa'n byen formile, e in ganny mal enformen. Parski mwan osi tou, mon la pour mwan, anmezir ki zournalis pe rod lenformasyon, mwan mon la pour mwan ed sa zournalis, li osi, pour li kapab fer son travay pli byen. Absoliman parey bann kestyon ki ou pe demann mwan la. Mon kontan bann kestyon ki ou pe demann mwan. Akoz i pe permet mwan pour mwan devwal tou keksoz dan en fason kalm, dan en fason cool pour ki dimoun i konpran, e anmenmtan osi, ou pou satisfe, akoz konman en zournalis, ou pou'n kapab edifye nou pep deor. I bezwen annan sa bon konprenezon. Nou koz en pe lo sa lalit asarnen parey ou'n dekrir li ki ou pe anmennen kont drog dan pei. Eski ou satisfe ki mannyer i pe ale? Premyerman, nou ti bezwen fer en assessment lo kwa ki nou annan. E se dan sa assessment ki nou ti dekouver ki pou dir sa lazans ki ti sipoze pe lalit kont drog pa ti pe fer son travay. Nou ti annan zofisye ANB lo La Digue, lo Praslin e lo Mahé, e ti napa nanryen ki ti pe arive. Alor, nou ti deside pour nou reorganiz keksoz. E la, mon bezwen remersye Komisyoner Lapolis ki'n angaze e ki'n fasilit sa phasing out of ANB. Dezyenmman, nou ti bezwen zouti pour nou travay avek. E letan ou dan lalit drog, zouti prensipal se lisyen pour nou bout santi kot drog i ete. E la, Abu Dhabi, avek Larisi, in ed nou avek lisyen. Donk, ozordi nou annan pli pli bon zouti. E lo airport osi tou, ozordi nou annan tou sa bann testing kits, kot letan en dimoun i vini avek sibstans kot nou annan doutans, nou kapab fer bann tes. E lo airport osi, i annan en scanning machine, en body scanning machine, ki permet nou trouve si en dimoun i pe rantre avek drog. E lo kote Coast Guards avek NISCC e kooperasyon avek nou bann partner, sa osi tou nou'n met li lo en pli o nivo. E se sa, ofet, ki'n permet nou pour nou fer de lasezi enportan. Apre sa, byensir, nou'n osi al dan bann distrik. E si ou pou dir mwan si mon satisfe, mon pou dir wi, mon satisfe ki mannyer travay pe ganny fer la. Ozordi, bann zabitan Chetty Flats, zot in kapab respire ankor enn fwa. Corgat Estate, nou pe kontinyen. Dan Tol, nou pe kontinyen. Dan tou sa bann diferan landrwa, i annan en nouvo souf ki popilasyon pe santi. So, sa bann loperasyon, zot vreman efektiv, nou bann dimoun i pli pare pour zot donn lenformasyon e tou. Alors, mon satisfe dan sa direksyon kot nou pe ale. Nou pa konnen ki kantite drog, ofet, ki nou'n kapab detri. Akoz nou pa konnen? Letan nou pe vin fer serten latak, serten loperasyon kot serten lakaz, nou pa konnen ki kantite ki sa bann dimoun zot menm zot, zot detri. E sa i arive. Akoz letan lisyen i vini, dan bann lisyen i donn en idantifikasyon lo kote ti annan drog, me ki apre napa. E par egzanp, bann lapoud eroin avek kokein, souvandfwa, dimoun i flush, oubyen parski zot annan bann lobstak pour antre kot zot, zot ganny letan pour zot detri sa drog. E mwan mon satisfe si nou kapab detri sa bann drog. Lo en lot nivo, lo airport nou'n ranforse. E la, par egzanp, Marietta, mon kapab dir avek ou, zour mon ti rantre dan pei, lo menm avyon avek mwan, ti annan en Brezilyen ki ti ganny arete avek 6 kilo kokein. De zour pli tar, ti annan en Nizeryen ki ti ganny arete avek 3 kilo eroin. Avan yer, bomaten, nou'n aret en Nikaragwen avek anviron 6 kilo kokein. So apremidi, nou'n aret en Nizeryen avek 3 kilo kokein. So, konmsi zis pour mwan montre ou ki pou dir, i en lalit e lakantite drog ki nou pe entersepte, i pe kontinyen ogmante, akoz ozordi nou dan en pli bon pozisyon pour nou annan bann zouti, me lo lot kote osi tou, nou bann zofisye, zot senser e zot pe trouv sa. E la, lo airport, mon anvi felisit bann zofisye sekirite, me osi bann zofisye customs. Sapo avek bann zofisye customs pour sa bon travay ki zot pe fer. Nou souvandfwa koz lo fleo drog, me i annan osi en lot fleo ki afekte bokou Seselwa, sirtou i afekte zot performans dan travay, lavi lafanmir, e sa i lalkol, e ki met presyon osi lo nou sistenm lasante. Wi, mon dakor ek ou antyerman. Ofet, lalkol, nou kapab dekrir li konman en pli gran fleo ozordi ki drog. Me selman ladiferans se ki en dimoun, ou annan social drinking, kot en dimoun i asize antre zot dan en fanmir, zot pran en drink ansanm e apre tou dimoun i ale, i oke. Tandis ki lo lot kote, i annan bann dimoun ki vin bann alkoholik e zot, zot annan en lenpak lo lasante. E si ou fer analiz avek Minister Lasante, nou pe depans bokou bidze lasante pour nou tret bann dimoun avek bann maladi relye avek lalkol. E sa i en konsern, i en konsern enorm. Bann aksidan osi tou ki arive, Souvandfwa se lalkol ki lakoz. Wi, konman en sosyete, nou bezwen adres sa osi tou. E nou pou bezwen, konman en gouvernman, pran serten mezir. Nou'n seye avek bann ler ki ou pou vann lalkol, me pa marse akoz marsan zot menm, zot pa obzerv tou sa bann zafer, zot vann anba kontwar e tou. Me selman, nou pou bezwen, konman en pep, adres sa size pour nou kapab avans devan. Me selman an menm tan osi la, mon profite pour mwan fer en lapel avek dimoun. Look, lalkol pa fer ou vin en adilt pour bann zenn. Lalkol pa sipoze vin en keksoz ki donn ou en serten vantardri, ki donn ou en serten, ki epanouir ou lavi. Lalkol i pou met ou retar. Menm tan osi bann fanmir, annou regard nou priyorite. Annou pa met lalkol konman sa item ki pou pran plis larzan. E ofet, letan ou balans en bidze, letan ou annan en dimoun ki bwar, lalkol dan sa fanmir, lerla, i vin sa item ki pran plis larzan ki rantre dan lakour sa fanmir. So, mon krwar ki in ler osi tou pour nou pep pran zot responsabilite. Me la mon bezwen osi dir ki mon pe dezapwente letan mon pe war lakantite madanm ki pe rantre dan en tradisyon, dan en kiltir servi lalkol. Sa i afekte mwan en kantite parski nou sosyete in prensipalman en sosyete matriarkal, kot manman in annan en rol enportan, me letan manman li i rantre dan lalkol e i divage, se son zanfan ki pou al dan tou direksyon. E sa dan li menm li pou afebli striktir de baz nou fanmir, e zanfan pour zot ledikasyon, zot pou annan en mankman, dan zot lafason elve, pou annan en mankman, e la i ava fer ki nou pou al dan direksyon katastrofik. Alors, mon profite pour mon dir avek dimoun, annou pa met lalkol konman en priyorite. I annan serten alegasyon ki i annan koripsyon dan serten minister, par egzanp, mon a donn ou sa kontra, ou a donn mwan en pti keksoz lo la. I pa zis sa, bann letan i annan bann ka labi dan lotel osi ki i annan dimoun i konplent ki zot al regarde, ki ou war zofisye, apre i monte, i al pas wikenn dan sa lotel avek son fanmir. Sa i koripsyon. E la mon anvi fer kler. En travayer dan gouvernman, i bezwen ganny en konpran ki pou dir son lapey se sa ki i gannyen lafen di mwan. En faver ki ou rann en dimoun pour ou ganny en rekonpans adisyonnel, i en koripsyon. Sa fodre nou ganny li kler. E nou pe kontinyen lalit kont sa. Mon a donn ou serten legzanp ki ankor enn fwa nou pe lager e mon krwar ki pou dir nou pe al dan bon direksyon parski i pe plito arete. Nou'n ganny parfwa konplent ki bann pti kontrakter espesyalman, zot in fer en travay, apre zot ganny tarde pour zot peye, pour zot ganny peye. Letan zot ale, sa zofisye dan sa departman, i dir, "Be mon'n fini anvoy ou papye. Mon pe esper larepons." Retourn ankor semenn prosenn, i dir, "Mon pa konnen ki zot pe fer." Apre, finalman, parol ki sa pti kontrakter i gannyen, "Be si ou donn mwan en pti keksoz, mon ava kapab met en pe plis presyon." Kan ofet, sa papye sa kontrakter pa'n zanmen kit tirwar sa zofisye. I en fason pour dimoun ganny en koripsyon. Pour dimoun ganny en pti larzan, e sa i en koripsyon. Tousala se bann keksoz ki mwan mon anvi dir avek dimoun. Letan zot pas dan sa bann leksperyans, pa bezwen ezite pour zot raporte. E mwan, i annan bann lenstans kot dimoun in ekri mwan personnelman, e mon'n fer lenvestigasyon. Well, letan mon dir mon'n fer lenvestigasyon, letan dimoun in ekri mwan, mon'n refer sa let spesifikman kot sa minis konsernen, e apre sa, in annan lenvestigasyon e i menm annan dimoun ki'n ganny sispann. Koripsyon pa akseptab dan okenn lenstans. En serviter piblik i bezwen donn en servis, e sa bann zafer shopping kot tel dimoun oubyen apre ler travay, apre pase pran en boutey labwason, ensidswit, parey ki ti pe arive avan, mwan, dan sa ladministrasyon, mon pa tolere sa. En topik ki'n ganny koz bokou lo la, konsernan Amnesty International pe demann Sesel pour ratifye sa protokol pour en Seselwa ki santi ki African Court of Justice, ki santi petet in mal ganny zistis isi Sesel pour al rod laba. Me selman letan nou regarde, i annan bann pei, bokou pei Lafrik osi pa'n sinyen sa protokol akoz sa bann lenplikasyon ki vin avek. Petet lo kote Sesel. Mon kontan ou'n lev sa pwen. Mon ava dir ou akoz mon kontan ou'n lev sa pwen. Sa konvansyon 1998 ti ganny formile e ti vin devan Linyon Afriken. Premye fwa, mon sir ou'n tande ki pour dir Sesel pa'n ratifye. Be depi 1998 ziska 2020, kot ti ete sa bann lorganizasyon isi Sesel? Anmenmtan osi, i enteresan ki pour dir la nou annan en kes konstitisyonnel. Premye kes konstitisyonnel ki'n ganny anmennen pour challenge en pwen, en lalwa ki'n pase dan Lasanble Nasyonal. Mon kontan. E petet, la ankor enn fwa, ou premye kestyon sete ki mon konsider konman bann lakonplisman. Sa i en lakonplisman, Marietta. Ki pour dir, finalman, sa ladministrasyon in permet ki bann lenstitisyon ki sipoze fer sa bann travay, ozordi zot santi zot lib e zot santi zot empowered pour zot anmenn sa. Mwan, letan mon ti leader LDS, mon ti bezwen file a case pour Public Order Act, pour deklare ki pour dir i kont Konstitisyon. I ti LDS versus, ozordi, mon kontan ki se Ombudsman, Human Rights Commission, Bar Association versus. So, i en lakonplisman, e alors, nou pe met divan anba bann lenstitisyon, anba lezel bann lenstitisyon, e alors zot pe santi zot for. Sa konvansyon, byensir, nou bezwen regarde. E i annan bokou pei, e pa bliye ki pour dir sa, i annan, well, i annan serten pei ki ti'n ratifye, e apre sa, zot in retir zot, parski zot napa tou konfyans dan sa lenstitisyon li menm. Zot in menm koz lo koripsyon dan sa lenstitisyon. E alor, nou Sesel, nou pou bezwen regard byen tou sa bann diferan aspe, akoz mwan, mon pa anvi ki Sesel demen i zis ale ratifye en keksoz e apre nou tonm dan en lenstitisyon kot i annan koripsyon, kot bann zizman pe ganny donnen selon lekel ki ou ete oubyen lekel ki'n pey sa bann ziz. Nou'n lager pour ki nou sistenm zidisyer Sesel i enn ki kot napa koripsyon, malgre ki i annan bann parol serten koripsyon avek serten ziz, me nou pa anvi deswit nek zis sot ladan akoz i en lenstitisyon Linyon Afriken. Alors, nou ava etidye li byen, nou ava regarde e apre sa, nou ava vin lo en konklizyon. Pour terminen, Msye Prezidan, ki mesaz ou annan pour lepep Seselwa, pour ou konnen la ou'n fer 2 an, i reste ankor 3 an pour ou fer. I annan bann dimoun kekfwa ki santi zot en pe dezapwente. Bon, premyerman, mon anvi dir avek tou Seselwa, nou annan en kantite rezon pour nou selebre konman en pei, konman en pep. Nou'n pas dan en sitiasyon vreman difisil. Nou'n ozordi ariv en pe pli devan. E ozordi nou lavi in retourn normal. dimoun pe travay, e tou dimoun ki anvi travay, i kapab ganny en travay, i kapab avans devan. Gouvernman i la pour li ed son pep. Fodre pa ki nou regard gouvernman konman sa lenstitisyon ki pou soutir nou kapris, ki letan nou pa travay, nek zis nou pou vini, nou pou ekspekte ganny sa ki nou ti pou gannyen si nou ti pe travay, e si nou pa gannyen, alors gouvernman pa bon. Non, i en partnership sa. Travay, debourye, gouvernman i ava met divan anba ou lezel, me selman, anmenmtan osi, letan ou tonbe, gouvernman i ava la pour li gob ou, pour li donn ou en lasistans. Me an premye lye, mazinen ki pou dir, ou konman en endividi, ou bezwen debourye, ou bezwen travay. Mon anvi dir Seselwa mersi bokou pour sipor ki zot in kontinyen akord zot pei an premye. Parey mon'n dir o konmansman, letan ou leve bomaten pour ou rann lapel, pour ou konmans travay, se ou ganny sa satisfaksyon personnel, me anmenmtan osi, ou a pe ede pour ou pei avanse, pour ou departman fer pli byen, pour donn pli bon servis, pour ed ou frer, pour ed ou ser. Alors, mersi bokou pour sa latitid. E mon priye ki pandan sa trwazyenm lannen, nou ava kapab fer bokou pli byen. E a tou moman, li gouvernman i pou pas avek lepep Seselwa tou bann progre, tou bann benefis ki pei i gannyen. Nou pa pou fer li zis pour bann dirizan, me pour nou pep. E alors, mersi bokou e mon swet tou Seselwa kouraz, tou benediksyon, e annou kontinyen met nou pei premye, e nou ava fer li, nou tou nou ava annan en lafyerte. Byensir, pour li kapab delivre son travay dan pli meyer fason, i annan son bann travayer State House ki la pour donn li sipor. Depi son lekip sekirite, bann ki travay dan lakwizin pour prepar son repa lazournen, bann ki travay dan ladministrasyon e dan zarden, parmi lezot. Sa i bann travayer ki'n travay State House pour plizyer lannen. Ki mannyer sa dezan in ete pour zot e ki zot leksperyans travay avek Prezidan Ramkalawan pour sa dernyen dezan? Travay, toultan reste travay. Me selman, pour sa dezan la, travay in pli fasil. Kapab kordin en pe pli byen ki avan. Ki komanter ou gannyen sorti kot Prezidan lo kalite manze? Well, pour le moman, keksoz ase ok, byen, byen bon, parey dir. A, mwan ase ok pour travay avek li, i welcome nou byen. I koz ek nou parey tou dimoun i koze, nou annan en pti fars i fer, zour i serye, i serye. Apard sa, i gou travay avek li, napa okenn problenm. So, Prezidan Ramkalawan i sa dimoun ki, si i annan keksoz pour li dir, i dir. E dan son deliberasyon dan kabinet, i parey. I ekout zot prezantasyon, i demann kestyon, i byen enformen lo tou sa ki pe pase dan pei. I byen enformen lo son bann zil ki pe pase, kote tel keksoz i ete, e i demann kestyon. E si i annan rezervasyon, i pa ezite pour dir zot, pour dir, listen, mon pa agree avek sa propozisyon ki ou pe fer. Ler mon get Prezidan Ramkalawan, mon war li en boug kalm. Definitivman, i en travayer serye, konman en zonm. Travay li menm, i entans. Ou'n vin la pour ou travay. Onnetman, i en dimoun vreman, ki mon kapab dir ou, amikal, i konpran son bann staff. Fransman, i en dimoun ki ou kapab travay avek, ki pare pour li ekout son travayer. E fransman, vreman apresye so far travay an zeneral. Sak dimoun i annan son fason fer. Si nou pou get avan avek konmela, i annan sa sanzman. Keksoz i pli, mon kapab dir, i flow. Desizyon i ganny pran vitman. Parey, tou keksoz i annan son prosedir, me selman mon remarke i bouz pli vit. Dan lesans ki ou anvi en keksoz ganny fer, ou ale deswit, ou ganny laprouvasyon, nou fer li, nou fini. So, pa drag. I pase, i vin get nou travay, i fer letour, i pase, i vin gete, se sa ki nou, toultan nou bezwen met nou vizilan avek nou travay. Wi, akoz sirtou ler dimoun i vin vizite, i le pour dir la, i envit sa bann dimoun isi la, ki nou, nou pe fer sir ki sa bann dimoun i vin pe war bon travay, bon progre tou. Mon war nou Prezidan in adapte li tre vitman, byen vit, byen fasil avek bann travayer isi, menm nou isi deor dan zarden. E mon war i annan sanzman ki li in met a nou dispozisyon pour fer dan zarden ki mon war li i mars tre byen. Konman i apel bann plan ki dan zarden la, krwar i ete. Sa 2 an in pas sitan vit, selman an zeneral mon pou dir en prezidan ki serye, travay drwat, i annan en ta responsabilite devan li, selman i gete en dimoun ki travay byen. Bon, i open avek tou sa bann dimoun. So, mon gete i en bon prezidan. I annan en ta keksoz pour dir lo li, selman toudmenm, mon i travay normal. Prezidan i en dimoun ki outgoing, i en dimoun ki faser, apre i en dimoun ki an mouvman. Apre osi i en dimoun ki serye. Parey mon konnen lekspektasyon Seselwa la deor i en pe o, me selman travay osi i pa fasil, ou konpran, zot bezwen atann. Selman Prezidan pe fer tou byen, zis donn en pe pasyans, i pou fer tou byen pour zot. E apre en semenn travay byen ranpli, Prezidan Ramkalawan i fer bann dernyen pti travay ki reste avan ki i kit biro Vandredi. Antretan ki Prezidan pe fer son bann dernyen preparasyon pour kit biro, son drayver ki osi form parti son lekip sekirite, Staff Serzan Gary Soubana, i anba obor transpor pe esper li pour anmenn li kot li. Pour travay avek Msye Prezidan pandan 2 an, mon vwar li en zonm nob, i kapab kominike, ou pa pe ganny okenn sitan gran problenm avek li. I annan pa en pti diferans, me en gran diferans. Oparavan, parey li mon dir ou, li kan i vini pour reakte ek ou, bonzour, parey en dimoun normal, me tandis ki lezot oparavan ou ti bezwen strict, focus dan ou travay konmsi. Be tandis ki li i kas sa latmosfer. Prezidan i kit son biro en pti pe apre 6 er diswar, kot i met bann file ki in fini pas lo la, lo biro son asistan personnel, avan ki i desann peron. Donn en dernyen pti lenstriksyon. Avan ki i anbarke pour al kot li pour termin son lazournen e osi lasemenn travay pour sa semenn, le 10 ziska le 14 Oktob. E se la kot nou ariv a lafen nou progranm. Mersi pour swiv. C'est ça, le fameux. Démonstration terminée. Donc, madame, c'est ça, le fameux tambour Motia.